Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang. Laih dŭm lu mơnuih kơ tơpul Yuan hăng tơlơi mơdah kơ ruă ruê kơ tơlơi yua kơ lŏn ala. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă, mơnuih ƀuôn sang Yuan hăng anih kơ anih tỉnh Lâm Đồng hmâo kơ tơlơi Yuan pia, pơhiăp Yuan pia lĕ cưỡng chế đất đai. Yua hiư̆m pă lĕ, ñu cưỡng chế đất đai lĕ, ñu mă lŏn ala ană ƀuôn sang, hră ană ƀuôn sang hmâo Yuan pia bìa đỏ laih. Yua hơget ñu mă, anŭn yơh tơlơi anai lĕ ñu jing sĭ lŏn kơnuk kơna, ñu sĭ lŏn anŭn ñu đom nư kơ Trung Quốc. Yua anŭn abih bang bruă ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, lŏn Tây Nguyên, lŏn Tăp Ngư ta abih laih. Laih dơ̆ng hơnai lŏn ană ƀuôn sang ta ñu ƀơ̆ng tui mă tui, hơnai lĕ ñu mă lŏn dơ̆ng tơ ñu pô, laih wơ̆t ană ƀuôn sang ta pô mơ̆n. Gah anih tỉnh Lâm Đồng dih, yua kơ tơlơi lŏn anai ñu iâu kiăng mơnuih ƀuôn sang kiăng di cư lŏn pơkŏn. Lŏn di cư pơkŏn ka ƀu hmâo tui lŏn ôh, kiăng mă tui lŏn anai yơh, brơi kơ arăng kra sang, ñu sĭ jao kơ Trung Quốc, lŏn čar Trung Quốc. Yua anŭn ñu lŏn tơm đưm đă ră hlâo dih ñu đom nư kơ Trung Quốc hmâo tơm rơbâo tỉ. Yua anŭn mă mơ̆ng anŭn truh pơ anai tơm rơpăn laih. Yua anŭn phương hướng ta ƀuh hơdră kơ ñu mă bruă, ƀing Yuan lĕ ñu ƀu thâo hmâo jơlan weh, nao lŏn kơnơ̆ng ñu sĭ ñu pô. Anŭn kah. Anŭn anai tui hăng tui tơm brơi tơm dih anŭn ta ƀuh mơi ruă ruê anŭn lu wơ̆t Tổng thống Joe Biden ñu hmâo trŭn ƀơi anih lŏn čar Hà Nội. Ruă ruê kơ tơlơi hợp tác, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi kông ngăn, tơlơi teh par, hăng tơlơi prăk 11 tỉ anŭn. Mơ̆ng 11 tỉ đô la anŭn lĕ, laih dơ̆ng teh par tơm pluh boh. Arăng kiăng jao nư ñu, laih dơ̆ng tơdah ñu, mơ̆ng arăng kiăng jao blung hlâo, ñu tŭ ư hăng bruă hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn mơnuih. Yua dah mơ̆ng trong nước Mỹ ñu lĕ người dân Mỹ hmâo tŭ ư hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn mơnuih. Tơdah čar boh čar ƀu hmâo tơlơi tŭ ư ôh, tơlơi geh gal, tơlơi phiăn mơnuih, laih lŏn čar anŭn ƀu thâo tơlơi abih bang bit ôh. Anŭn hơnai hiư̆m pă ƀuh ñu khŏm tla nư kơ Trung Quốc, laih dơ̆ng ƀuh ñu cưỡng chế lŏn ala kơ ană ƀuôn sang ñu. Anŭn kah ñu dưi mă tơngan hăng Mi ñu phui. Tui anŭn. Yua anŭn hơnai ană ƀuôn sang ñu rŭng mơai tăm yơh kơ tơlơi lŏn ala. Phrâo hrơi anai ñu yua cưỡng chế sang anŏ gơ̆. Tơlơi video ih ƀuh ƀơi tlôn màn hình tlôn anai ayŏng adơi ƀuôn sang mơi brơi ih lăng kơ tơlơi anai. Anai, ƀuh yơh. Cưỡng chế lŏn đơi. Gì mà công an gì vậy trời? Ih ƀuh met wa. Thả đây. Này, này, này. Công an đánh người này, công an đánh dân này mọi người ơi. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi kơnuk kơna hăng ană ƀuôn sang hiư̆m pă hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆. Tui hăng ñu pơhiăp mơ̆ng tơlơi phiăn nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Hiư̆m pă lĕ Cộng hòa độc lập tự do hạnh phúc mơ̆. Pơ mơ̆ hạnh phúc lŏn ala sang dŏ gơ̆ ka ƀu lĕ lŏn hma, lŏn sang kơ ñu mă mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn ta ƀuh lĕ kơ Yuan anai ñu rŭng pơmă yơh. Kơ công an anai, ƀing bộ đội anai, ñu tui mă ƀing klĕ dŏp, mơkra ƀing pai rơwă ƀing soh sat anai yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu nao mă sang ñu nao phá hoại. Ñu nao gây rối mơnuih ană ƀuôn sang tơlơi hơdip. Yua anŭn ta ƀuh ayŏng adơi ah. Anŭn lŏm ta, ta ƀuh ră anai tơlơi hơdip lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Wơ̆t ƀing Yuan ñu, wơ̆t ƀing Jrai hơnai ñu ƀu thâo phân biệt ôh, ñu mă pơabih yơh. Hlâo dih lĕ ta ƀuh ñu mă lŏn ană ƀuôn sang. Phrâo blan hlâo dih. Anai blan anai hiư̆m pă, wơ̆t Jrai ta ñu mă yơh. Wơ̆t Yuan ñu pô. Djơ̆ lŏn ñu khai thác ñu kiăng ñu mă lŏn ñu kiăng sĭ kơ arăng laih. Yua ñu khuăn lô bán, khuăn vùng bán lô. Mơnuih Trung Quốc blơi, kơ tơlơi ñu yua keo hăng arăng laih. Yua anŭn hơnai ană ƀuôn sang rŭng mơai tăm yơh kơ Yuan ñu pô. Anŭn tăm dih ñu kiăng ur krao hiư̆m pă, ñu huĭ rĭm arăng trŭn tăm ñu tuh ling kơhan tăm yơh. Ling kơhan hơnai ƀu djơ̆ ñu wai kơ ană ƀuôn sang ôh. Tui ta ƀuh. Ling kơhan ñu lĕ wai kơ đảng, wai kơ nhà nước, ih ƀuh mơ̆. Tui arăng tŭ mơdră anŭn hăn, tơhan anŭn, ta lĕ ñu wai ană ƀuôn sang. Ƀuôn sang čem ñu, prăk ană ƀuôn sang, tuh jia kơ ñu, prăk blan anai. Anai yơh. Samơ̆ ră anai rơnŭk thời kỳ anai lĕ thời kỳ 20, thời kỳ 21, thời kỳ 23 anai lĕ hiư̆m pă. Ta ƀuh. Lính, công an, bộ bộ đội, ñu ƀu djơ̆ nao wai biên giới, ƀôdah nao wai rŏh ôh, ayăt ôh. Ñu nao wai, nao wai kơ ană ƀôn sang ta yơh. Ñu cưỡng chế lŏn ala ană ƀôn sang. Hơnai ñu chống cộng, hơnai chống cộng sản, ƀu djơ̆ chống người dân, ƀu djơ̆ chống giặc ngoại xâm ôh. Yua anŭn ta ƀuh rơnŭk anai anai. Anŭn hơnai lan tràn trong nước Việt Nam ta lĕ pih pang wăt anŭn, năm tỉnh Tây Nguyên kăt truh ngoài Bắc dih, kar kaĭ mơ̆n. Từ Bắc đến Nam. Hơnai ñu pơtrăč janh, hơnai sua, hơnai lĕ hiư̆m pă. Hlơi kơ tui, hlơi anŭn ñu ƀơ̆ng yơh. Ñu blơi mă lŏn ala ană ƀôn sang. Yua ñu thâo lŏn ala kơnuk kơna cộng sản anai lĕ ñu ƀu hmâo tồn tại ôh. Hlơi djă bruă anet ñu ƀơ̆ng bruă anet, hlơi djă bruă prŏng ñu ƀơ̆ng bruă prŏng, rơnŭk anai ih ƀuh yơh. Yua anŭn kơ mơi ruă ruai kơ ih brơi sem lăng kơ tơlơi ruă ruai anai dơ̆ng hăng tơlơi video. Mĭt wa. Nhưng mà tại sao không ăn? Tao ở đâu làm ăn đấy này? Công an đánh biên phòng đâu? Biên phòng làm việc. Ƀuh yơh. Không bảo vệ dân mà tại sao lại anh hùng này? Bảo vệ dân, ƀuh yơh. Tui hăng ñu lĕ hiư̆m pă bảo vệ dân mơ̆ hă? Tơlơi bảo vệ dân, ƀu djơ̆ rơnŭk đưm dih, rơnŭk thŭn 75 dih hmâo. Ñu bảo vệ dân ñu pô. Truh rơnŭk anai 2023 anai lĕ ñu hmâo bảo vệ dân ñu tah. Dân ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ñu ƀơ̆ng pơdjel yơh. Gĭt ñu hmâo lu yua gĭt lĕ. Hơnai ñu kơnơ̆ng ƀơ̆ng pơtâo ih, kơyâo ih ñu ƀơ̆ng pih laih. Tơ̆ng pơtâo ñu ƀơ̆ng pih laih. Čuah ñu rĭm pih laih. Lŏn ala ñu sĭ pih laih. Anai gĭt ñu ka sĭ anai. Dŏ sang. Ƀuh yơh. Ñu nao mă sang đơi anai dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi tum klum kơ mĭt wa ayŏng ƀôn sang. Anăm pơmĭn ôh kơ kơnuk kơna Yuan đĭ pia tơlơi pih ƀơ̆ng Hồ Chí Minh ñu. Đảng ñu anai, ƀu hmâo đĭ pia tơ̆ng tah. Anŭn tơlơi tum klum lŏn ala anai hă anai lĕ rŭng djăp čar, djăp anih ñu nao. Thậm chí mơnuih công nhân Việt Nam. Ñu mă bruă ñu iâu xuất cảnh nước ngoài. Mă bruă arăng tơña ih mơnuih hlơi tăp ñăm tăp năng lĕ ƀu khĭn ruă ruai kơ mơnuih lŏn čar lĕ Việt Nam ôh. Tăp năng lĕ hăng Trung Quốc. Ƀôdah Trung Quốc ƀu khĭn lĕ tăp năng lĕ hĭ Nhật Bản. Lu čar mơkŏn ñu khai hĭ. Dah lĕ kơ Trung Quốc hăng Việt Nam, lĕ hăng Việt Nam arăng hil tăm arăng ƀu kiăng hiăp tăm ôh. Thậm chí arăng đĭ deh čĕ giăm arăng kŭt lĕ. Yua hơget arăng thâo lŏn čar ƀing Việt Nam ñu ƀrưh. Ƀing ƀlŏr, ƀing plư, ƀing dŏ, ƀing tlĕ. Yua anŭn ta ƀu kiăng tơlơi ñu. Thậm chí nao pơ công chức nhà nước tơ mơ̆n nao pơ dih. Ƀu khĭn khai ñu djă đảng anai djă đảng dih ôh. Nao jing ngă dân bình thường đôč, ñu khai pô anai mă bruă pô anai pô dih đôč yơh. Yua anŭn ta ƀuh. Yua hiư̆m pă lĕ, ta pơmĭn mơ̆, kơ lŏn čar kơ ñu anai, hmâo đĭ piar mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu hmâo đĭ piar. Ih ƀuh ană ƀôn sang ta anai. Lŏn ala ñu mă pih laih. Čư̆ čan ñu čŏk pih laih. Čuah čroh hnoh ñu rĭm pih laih. Rơgơ̆t pih laih. Lŏn sang ñu mă laih mơ̆. Gơ̆t dŏ anai. Dŏ anai ñu kơnơ̆ng ñu tui pơƀut ih. Dŏ anai. Ñu sŭp djai rơm anai. Či ƀai lĕ ñu tui pơƀut anăm wĕ, mĭt wa. Ñu tui pơƀut ih, pơgŏ tơlơi đaŏ anai kiăng pơƀut hơbĭt. Ƀu tui đaŏ pơ dih đaŏ pơ anai, ƀu tui dŏ pơƀut đaŏ pơ dih đaŏ pơ anai kiăng nao pơƀut samơ̆ anŭn đaŏ kơđang ñu anŭn yơh. Mơ̆ng đaŏ kơđang ñu abih kơ ngă, mơ̆ng anŭn yơh, ñu ruă ñu plĕ ƀơi hlung tơlăm. Ñu pơdjai abih hă anŭn, ih ƀut đảng ñu. Yua anŭn tơ. Ka ƀu lĕ ih Yuan, Yuan tŭm rơbăn tŭm rơbâo kơ mơnuih ƀu đaŏ Ơi Adai ôh, ră anai ñu mă sang. Bơ ană ƀôn sang ta lĕ đaŏ Ơi Adai, lu mơnuih đaŏ Ơi Adai, ƀôdah ñu mă mơnuih ană pôl anai mŭt pôl anai. Ih ƀuh yơh. Ñu đối xử pha mơnuih. Pôl Yuan ñu đối xử pha mơ̆n, pôl ană ƀôn sang đối xử pha. Hiư̆m pă brơi ñu thành công djŏp abih bang. Wăt ană Yuan ñu wăt ană Jrai pê ta. Ih ƀuh. Hlơi hmâo công chức nhà nước khă anai hiư̆m pă. Ană dăm, ană dra ñu. Hmâo prăk nao xuất cảnh čar rơngiao. Nao hrĕp đa, nao hơdip pơ Hàn Quốc dih. Đa pơ čar Mi dih, đa Canada, đa Phần Lan, đa châu Phi, lui ñu pia yơh. Ñu thâo lŏn čar ñu anŭn ƀu tồn tại ôh, ƀơi Hà Nội anai. Anŭn lăng sem lăng mĭt wa. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă mơnĭt dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruê anai, tơlơi sang, ñu kiăng sĭ sang ană ƀôn sang ñu pô dih. Đây là bảo vệ dân, chứ không có làm gì hết. Đây là tự vệ, không có gì cả. Kơ lŏn ala ană ƀôn sang ñu anai. Không làm gì hết. Cái này. Quay lại đây. Tất cả công an bảo vệ, kéo đi gió, tại sao như vậy? Thấy chưa? Này đấy, dân này kiểu này đấy. Thôi được luôn đấy. Chính quyền đâu? Chủ tịch nước đâu? Công an đi à, ra dân này. Mẹ, người dân, đã cọc dân thì sao? Bịt ở đâu? Quay ạ. Mang nước này. Ai bảo vệ dân là thịt tay à? Thịt mẹ ăn con chó này. Mày bảo vệ dân như là đuổi ấy. Dân nó lao vào đập chết mẹ con chó này. Có mà. Anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ tơlơi mơ̆ng dah, mơguah anai ruă ruai kơ ană ƀôn sang ta, ta sem lăng ƀuh klă kơ tơlơi ană ƀôn sang ta hơnai lĕ rŭng răng wơ̆t tơpul Yuan ñu hơnai lĕ rŭng ai kơ tơlơi yua kơ lŏn ala sel đôč. Anŭn mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung dơ̆ng Jrai New Free mơdah kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông grăp lĕ brơi ta ih ƀuh klă thâo pơmĭn kơ tơlơi rŭng răng lŏn ala anai. Bơni abih bang.